Вай дуьххьарлера урокаха кхоалгӀа дакъа дӀадолор ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. OSI модель чкъурнаш шина дакъе декъна ду. Лакхара кхо чкъур данных интерес йолу чкъурнаш ду. Дисина диъ чкъур и данный интернет маша юккъахь дӀасакхехьар, дӀасатасар интерес ю. Вай кхидӀа лакхара кхо чкъур кӀоргера дийца ца эша, кхано цунах лаьцна шайн урокаш хир ю вайн эшар. Вай интерес транспорт, сеть, канал чкъурнаш ю, уьш вай ма-хуьллу кӀоргера дийцур ду вай. Данный хӀора чкъуран чуьра чекхйолуш кеп хийцало. ХӀора чкъурас шайн информаци тӀетуху цунна. ХӀора чкъуранна и информаци тӀекхаьчча шайн цӀе тиллина Ӏилманчаш. Лакхара кхо чкъур шуна ма-гарра данный олу. Цара тӀетухуш йолу информаци ша ерг данных лаьцна ю. Network чухуланий я интернет чухуланий дӀасалеларна цхьа а хӀума бала кхочуш бац иза кхо чкъуран. Лахара диъ чкъур хӀора чкъуранна шайн цӀе ю. Транспорт чуьра тӀекхаьчча и данный транспорт чкъурасса шайн информаци тӀетуху, тӀаккха цунаха сегмент олу. Маша чкъурас тӀаккха шайн информаци тӀетуху шайн тӀекхаьчча, цунах пакет олу. Канал чкъурас информаци тӀетухча, цунах кадр олу. Кадр оьрсийн дош ду. Вай дошамаш юккъахь нохчийн маттахь лелаш ду и аьлла билгалделира суна. Амма суна аьлла хетарг уггар уллура дош цунна нохчийн маттахьа гура ду, суртан гура тохар санна. ТӀаьххьара и информаци физически чкъур тӀекхаьчча, цунах бетташ олу. И цӀераш тиллар процессах PDU олу. Масала, диълагӀа чкъур тӀекхаьчча, хӀун ю цунна PDU хаттича, сегмент ю олу вай. ХӀинца вай интерес йолу чкъурнашна кӀоргера дийцар ду вай. ДиълагӀа чкъур тӀера дӀадолало вай. ДиълагӀа чкъур лакхара болх данный муха дӀасакхехьар ю элира вай. ТӀаккха и данных кегий дакъош дара. ХӀора дакъина информаци тӀетуху. Иза тӀетухуш йолу информацих корте олу. ХӀунда аьлча и информаци иза данныйн хьалха дӀахӀутту. ТӀаккха вай милха протокол харжина хьаьжжина и корте хийцало. TCP хила я UDP хила. И корте информаци чулацам вай харжина протоколах тара хуьлу, TCP я UDP. И чулацам ша берриге ца бийцу вай цкъачунна, амма уггар вайна эшаш дерг дийцар ду вай. Нагахь санна TCP елахь и данный дӀасакхехьар протокол, иза корте юккъахьа порт номерш хуьлу, sequence номер, ACK номер бохуш информаци хуьлу, тӀаккха билгалонан жамӀ номер хуьлу. Билгалонан жамӀ номера ингалсийн маттахь checksum олу. ЧӀогӀа эшаш информаци ю хӀара. Цо хӀун до аьлча, вай дӀасакхехьаш йолу данный TCP корте тӀетухуша математикций цхьа номер хӀотто цунна. Шайн цхьа бакъонаш ю и номер хӀоттош, вай и дийца эшаш дац. И данный тӀаккха сервер тӀекхаьчча, клиенто йина йолу математик болх юха а дӀахӀутту сервер чохь. Нагахь санна и ши номер цхьатара хӀуттий, сервер кхета шен кхаьчна йолу сегмент нийса кхаьчна аьлла. И яцахь, сервер къобал ца йо, и юха хьатаса олу клиенте. Нагахь санна UDP харжахьа, иза корте юккъахь дукха яккхий информаци ца хуьлу. И порт номерш хуьлу, билгалонан жамӀ хуьлу. Цундела TCP протокол дуккха а говза лоруш ю UDP протоколал. ТӀаккха TCP я UDP корте вай данный тӀетохча, цунаха сегмент хуьлу. ТӀаккха и цхьа сегмент охьатосу маша чкъуран тӀе. ТӀедам бен вай данный и сегмент царний хуьлу. ТӀаккха вай и цхьа сегмент машан чӀор тӀе кхоччу, иццахьа маша чӀорасса шайн корте хӀотто. Машан корти чулацам вайна эшаш болу хаамаш хӀун бу аьлча, вай хоста IP адрес ю, хоста клиент хуьлу дукха долчу хенахь. Хоста бохург и информаци дӀайолаялар агӀо ю. ТӀаккха вай адресат хуьлу. Адресат вай тӀекхача лууш йолу сервер ю, масала. ТӀаккха TTL бохуш информаци хуьлу. Нохчийн матте яьккхича, масала, дахар хан ала йиш ю-кх вай цунах. ХӀара информаци клиенто хӀотто, хӀун ю аьлча, нагахь санна вай дӀатосу йолу пакет шайн адресат ца карой, цхьа дахар хан хуьлу цунна хӀоттийна. И хан чекхъелча дӀайолу и. Цхьа чаккхе хила еза цунна. Ца хилахь, интернет чохь дӀасалелаш латтар ю и, шайн адресат ца карош, эрна. ТӀаккха сурт хӀоттадеш и цу хӀуманна. Вай санна, миллионашций клиенташ ма бу информаци ехуш. И ша берш чаккхе йоцуш хилча, муха хир дара, мел дукха эрна пакеташ хир яра вай интернет чохь дӀасалелаш. ХӀоккхахьа транспорт чӀор санна билгалонан жамӀ хуьлу. Кхин информаци хуьлу хӀокху корте чохь, амма цкъачунна дийца эшаш дац. ТӀаккха и маша корте, и сегмента тӀетохча, цунаха пакет хуьлу. ТӀаккха и пакет дӀахӀотти вай, и пакет юккъахь сегмент ю, сегмент юккъахь вай данни ю. ХӀинца каналийн чӀоран информаци цкъа жиммал хийцам болуш бу. ХӀоккхахь ши информаци ю тӀетухуш. Вай корте ю, тӀехьатосург ю. Цунах каналийн корте, каналийн тӀехьатосург ца олу. Ӏилманчаш цунах кадр корте, кадр тӀехьатосург аьлла. Шиъ хӀунда ю аьлчахьа, хӀара вай данни тӀехьабеш болу болхий тӀаьххьара процесс ю. ТӀаккха и цара тӀе тасале, хӀокху чӀораннас цунна гура туху, суртан тухуш санна, Ӏалашъеш. Вай дийцича санна, кадр нохчийн маттахьа гура олу уггар уллур дош. Кхин цхьа масал дала делур ду вайна. Масала, вай цхьана вошин я доттагӀин цхьа хӀуъ елахьа, почтехула совгӀатта дӀатосу. Вай и дӀатасале, дика онда пакет чу йилле, тӀаккха дика хьарча а йой, Ӏалаш яйта, иштта санна хӀума ду-кх хӀоккхахь дерг. И информаци зӀе тӀе тасале, хьарчо Ӏалаш яйта. КхидӀа хӀокху чӀорас вай MAC адрес дӀахӀотто. MAC адресех физический адрес олу элира вай. Цхьа жимма хьалха долуш дийцар ду вай цунах лаьцна. Корте чохьа хуьлуш йолу информаци технологик хьаьжжина ю. Вай цкъачунна йийцар ерг уггар гӀаръелла йолу технологи информациш ю. Урокашка хьалха мел довла кхин йолу технологиш билгалйоккхур ю вай. ТӀаккха иза кадр корте тӀехье чулацам хӀун хуьлу? Корте чохьа преамбула оьрсийн маттахь, ингалскех preamble бохуш информаци хуьлу. Цунна маьӀна хӀун ду аьлча, вай кадр дӀайолаяларе билгало ю хьалаьр информаци ю и. ТӀаккха EtherType бохуш информаци хуьлу, хӀокхо гайта лакхара чӀор чуьра протокола хӀун ю олий. Дукха йолчу хенахь IP хуьлу, IP йоцург кхин протоколаш хуьлу. Вай клиент тӀаккха физический адрес хӀотто, адресати физический адрес хӀотто. Адресати, хӀун элира вай, тӀекхачадолуш долу сервер ю. Кадр тӀехь тасург юккъахь хӀун хуьлу? FSC бохуш информаци хуьлу. И доцу дийцича, вай хьалха дийцина йолу билгалонийн жамӀех тера процесс ю. ХӀумма проблемаш хуьлу, ца хуьлу билгалдаккха. ТӀаккха кадрийн чаккхе хаам бар информаци хуьлу. Вай адресат сервер кхетийта, хӀоккхахь кхочуш хилла и кадр аьлла. ТӀаккха вай и кадр корте лакхара хьайолу йолу пакет тӀехь тосург вовшашца жамӀ йича, цунах кадр олу. ХӀинца вай кадр дӀахӀоттий, кадр юккъахь пакет хуьлу, пакет юккъахь сегмент хуьлу, сегмент юккъахь данные хуьлу. ТӀаьххьара физически чӀор тӀе кхечи вай. ХӀара чӀор вай хьалха ма дийццара ток ю-кх. Цундела цо и информаци ток тӀе йоккху, иза тӀеяккхара и хийцамаш бой кечйо цо и. Баркалла шуна, юха жимӀин кхочушйийр ю вай урокаш.